Bajo las luces del éxito, sus rostros eran sinónimo de gloria. Las cámaras los adoraban, el público los aplaudía, y sus nombres estaban en lo más alto, pero detrás de cada sonrisa se escondía una tragedia que nadie vio venir, porque algunas estrellas no se apagan lentamente, simplemente se extinguen en pleno brillo. Y México jamás volvió a ser el mismo después de perderlos. En el mundo del espectáculo, el aplauso puede ser eterno, pero la vida no. Hoy rendimos homenaje a artistas mexicanos que partieron cuando su carrera estaba en pleno vuelo. Ídolos de la música, del cine y de la comedia que iluminaron a millones y de forma inesperada se apagaron demasiado pronto. Detrás del brillo hubo decisiones, enfermedades, accidentes y silencios que cambiaron todo en un instante. Quédate hasta el final, porque la historia número 7 te dejará sin palabras. Valentín Elizalde, el Gallo de Oro. En los palenques del norte de México, su voz era sinónimo de fiesta y orgullo. Valentín Elizalde, el Gallo de Oro, tenía apenas 27 años, pero ya había conquistado al público con su estilo bravío y canciones que hablaban de amor, dolor y coraje. De vender casetes en la calle, pasó a llenar escenarios, y cada presentación suya se convertía en un evento. Pero aquella noche del 25 de noviembre de 2006, tras un concierto en Reynosa, el brillo se apagó para siempre. Su camioneta fue atacada a balazos y el país entero despertó con la noticia más devastadora. El ídolo había sido asesinado. Las teorías no tardaron en llegar. Unos decían que fue por la letra de una canción, otros por una traición cercana. Pero lo único cierto es que su voz se silenció en pleno ascenso. Hoy, millones aún cantan a mis enemigos o vete ya con el corazón encogido. Su historia nos recuerda que la fama no siempre protege y que a veces el éxito llega acompañado del peligro. Pina Pellicer tenía una delicadeza que no se fingía, una mirada tímida y firme a la vez, como si el escenario le pesara y la iluminara al mismo tiempo. Desde el teatro universitario y las aulas de filosofía y letras, Pina saltó a donde pocos llegan, Hollywood. Marlon Brando la eligió para One Eight Jacks, y México la abrazó con Macario, aquella joya que puso al cine nacional en la mira del Oscar. Pronto llegaron premios, el Festival de San Sebastián, Días de Otoño, y la voz de Alfred Hitchcock llamándola para aparecer en su serie. Todo decía ascenso. Por dentro, en cambio, crecía una melancolía silenciosa. Vivía sola en la Condesa. Era reservada, protectora de su intimidad, de una sensibilidad que parecía demasiado grande para este mundo. En diciembre de 1964, con 30 años, la tristeza ganó la batalla y su luz se apagó. Nos dejó cartas, películas y la certeza de que el talento no siempre vence a la sombra. Su historia nos recuerda que, detrás del aplauso, hay almas que piden abrazo y escucha. Johann Sebastian, el poeta del pueblo. Nació José Manuel Figueroa, pero el mundo lo conoció como Johann Sebastian, el hombre que convirtió el jaripeo en escenario y la tristeza en canción. Con la guitarra al pecho y la voz rasposa, cantó al amor que arde y al que duele. Secreto de amor se volvió consuelo para quienes no sabían cómo decir adiós. Dicen que primero quiso ser sacerdote, pero terminó predicando con versos en cada palenque, cabalgando entre aplausos como un rey cercano, de botas polvosas y corazón inmenso. Cuando el cáncer tocó a su puerta, él respondió cantando más fuerte. No frenó giras ni ilusiones, siguió componiendo como si cada tema fuera un milagro a punto de suceder. En 2015, en su Juliantla querida, su voz se apagó, pero dejó encendida la fogata de sus canciones. Johann nos recuerda que soñar y luchar pueden ser la misma cosa, y que la música, cuando nace del alma, es la única forma de vencer al tiempo. Javier Solís,
el rey del bolero ranchero. Antes de ser leyenda, fue un muchacho que cantaba por propinas en Garibaldi y cortaba carne en la Condesa para pagar las cuentas. Después vino la voz, terciopelo y herida, capaz de convertir un bolero en confesión y una ranchera en caricia. Sombras, payaso, llorarás, llorarás. Cada tema parecía nacerle del pecho y quedarse a vivir en el nuestro. Su ascenso fue vertiginoso. Discos, películas, giras. México entero lo reconocía por esa forma única de decir el amor con dignidad y nostalgia. Y cuando el futuro le quedaba enorme, llegó lo inesperado. Una operación rutinaria, complicaciones y el silencio a los 34 años. La noticia fue devastadora. El ídolo que había aprendido a cantar por hambre se nos fue en pleno esplendor. Quedaron estatuas, vinilos, fotografías, pero sobre todo la certeza de que su timbre sigue acompañando nuestras noches. La vida de Solís nos recuerda que el talento verdadero no necesita larga vida para ser eterno. Blanca Estela Pavón. Hay rostros que parecen nacidos para la cámara, suaves, luminosos, con una calidez que atraviesa el tiempo. Así era Blanca Estela Pavón. En la época de oro, cuando el cine hablaba el idioma de los sueños, ella encontró su lugar junto a Pedro Infante y convirtió a La Chorreada en memoria colectiva. En pantalla, su ternura tenía fuerza. No era fragileza, era carácter con perfume de barrio. Entre rodajes, su nombre crecía y los aplausos también. Nosotros los pobres, ustedes los ricos, los tres huastecos, parecía apenas el inicio, pero la vida, caprichosa, le puso prisa. En septiembre de 1949, un vuelo de regreso a la Ciudad de México se convirtió en tragedia cerca del Popocatépetl. Tenía 23 años. El país amaneció con un silencio raro, como si faltara una luz en la marquesina. Desde entonces, cada vez que esas películas vuelven a casa, Blanca regresa con ellas. Joven, intensa, luminosa. Su historia nos recuerda que el arte puede ser breve y aún así quedarse para siempre. Fanny Cano, la belleza que el cielo reclamó demasiado pronto. En los años 60 y 70, Fanny Cano era sinónimo de elegancia y fuerza. Rubia, segura, con una sonrisa que desarmaba la pantalla. Desde Rubí hasta Yesenia, interpretó mujeres intensas, decididas, de esas que no pedían permiso para brillar. En el cine, compartió escena con gigantes y demostró que no solo era un rostro hermoso, sino una actriz con carácter y alma de productora. Era moderna, libre, y soñaba con conquistar el mundo desde el arte. Pero la vida, como en las telenovelas que protagonizó, le escribió un final trágico. En diciembre de 1983, mientras viajaba desde Madrid rumbo a Roma, su avión se estrelló en medio de una espesa niebla. Tenía apenas 39 años. México perdió a una de sus estrellas más luminosas. Aún hoy, su nombre evoca glamour, talento y una nostalgia dulce por la época dorada de nuestras pantallas. Fanny Cano se fue en pleno vuelo, pero su luz nunca dejó de brillar. José Roberto Gil, el actor que soñó con cambiar el mundo. José Roberto Gil fue mucho más que un actor de rostro sereno y mirada profunda. En los años 70, cuando México vivía una revolución cultural, él decidió ser parte del cambio. Dejó huella en el cine, con películas como Cristo 70 y Ha entrado una mujer, donde su presencia magnética hablaba de rebeldía, libertad y sensibilidad. Pero fuera del set, Gil vivía su propia revolución. Junto a su esposa, Margarita Bauche, fundó La Nueva Familia, una comuna hippie en las afueras de la Ciudad de México, donde se vivía en paz, compartiendo arte, música y esperanza. Era un hombre de ideales grandes, un espíritu libre que creía en la bondad y en el poder de la comunidad.
Sin embargo, su historia terminó de forma trágica. En diciembre de 2005 fue asesinado en su propio hogar. Su muerte dejó un silencio incómodo, pero también el eco de una vida que buscó transformar el mundo con amor y creatividad. José Roberto Gil nos recuerda que ser diferente también es una forma de ser valiente. Eulalio González, el Piporro, el rey que hizo reír a la frontera. Antes de volverse leyenda, fue voz en la radio, cronista de la calle, el amigo que convertía cualquier anécdota en carcajada. Nació Eulalio, pero el público lo bautizó Piporro, bigote pícaro, paso firme y ese humor norteño que olía a carnita asada, ferias y carretera. En el cine, al lado de Pedro Infante, y luego como protagonista, pintó con risa la vida del migrante, del chofer, del valiente de sombrero ancho, cantó el taconazo y medio país lo zapateó. Contó historias de la frontera y millones se reconocieron en su acento. Piporro no solo entretenía, abrazaba. Por eso, cuando la vida lo fue despidiendo de a poco, seguía apareciendo en palenques, plazas y televisión, como quien no se resigna a dejar de saludar a su gente. En 2003, su corazón se detuvo, pero el eco de su ajúa quedó vibrando en cada fiesta. Nos enseñó que la risa también es memoria y que un buen chiste puede ser un acto de amor. Ariel Camacho. La voz que aceleró más que el destino. Desde Guamúchil, con una docerola más grande que él y la timidez de los que nacen con talento, Ariel convirtió el cierreño en confesión. Con los plebes del rancho, su canto sonaba a madrugada, a carretera y a promesas que solo se cumplen cantando. El karma lo llevó a todos lados. Fiestas, camionetas, videos que corrían de celular en celular. Tenía 22 años y la sensación de que la vida le quedaba chica. En febrero de 2015, tras una noche de carnaval, la velocidad, una curva y un derrape cortaron de golpe ese ascenso. El silencio que dejó en Sinaloa todavía pesa en los que lo vieron tocar a centímetros del público. Pero su voz afilada, dolida, valiente siguió viajando. Discos póstumos, homenajes, jóvenes que aprenden sus requintos para decir lo que no se atreven a hablar. Ariel nos recuerda que hay canciones que no envejecen porque fueron escritas con prisa de vivir. Chucho Salinas, el comediante que se atrevió a decir lo que nadie decía, con su risa contagiosa y su mirada pícara. Chucho Salinas fue uno de esos comediantes que no solo hacían reír, hacían pensar. Desde los años 60 se ganó un lugar en la televisión, en el teatro y en la radio, con un humor directo, valiente, que tocaba la política y los temas sociales sin miedo. Su estilo era único. Podía lanzar una crítica feroz, envuelta en una carcajada, y el público lo adoraba por eso. Junto a Héctor Lechuga, en programas como Cotorreando la Noticia, marcó una época en la comedia mexicana. Pero la vida, tan irónica como sus chistes, le jugó una última broma cruel. En noviembre de 2001, mientras conducía por una carretera en Zacatecas, un accidente automovilístico acabó con su vida a los 73 años. Aquel día, México perdió una voz que se atrevía a hablar con humor de lo que todos callaban. Su legado sigue vivo en cada comediante que usa la risa para decir verdades. Chucho Salinas nos enseñó que el humor también puede ser una forma de resistencia. Detrás de la fama y los reflectores, todos ellos compartieron una misma historia, la de soñar, luchar y partir demasiado pronto. Sus vidas se apagaron en pleno éxito, pero su arte sigue vivo en la memoria de un país que aún los recuerda con cariño, porque la verdadera inmortalidad no está en el tiempo que vivieron, sino en lo mucho que nos hicieron sentir.